Къинхетаме АллахӀ-Дела, айхьа суна делла хилла долу и совгӀат хӀинца юхадерзадахьара ахь. Сийлахь волчо ша елларг схьа ма ца йоккхура. Сан кӀант юхаверзавахьара ахь. Сан кӀант Юсуп юхаверзавахьара ахь. Везан Дела, сан кӀант Юсуп юхаверзавахьара ахь. Дала Ӏалашвойла хьо, сан кӀант. Хьо мичча меттехь велахь а, хьо дийна хиларна цхьа а шеко яц сан. Юха цкъа схьадаладехьа и бераш. Кхин цкъа а хоттур дара ас цаьрга, цара шайн вешех хӀун дина аьлла. ХӀинца мукъане нийса дерг эр дацара те цара? Хилларг дуьйцур дацара те? Хьуна мичара хаьа, Юсуп дийна ву-вац? Уггар хьалха Юсупан коч оцу берзан цергаша этӀийна яц. ШолгӀа делахь, сан дог чӀогӀа сатесна цуьнга. ХӀумма дац. Ас эр ду цаьрга. Цунах гӀуллакх хир дацахь а. Суна цаьргара луург шайн къинойх уьш мукӀар хилар ду. Деле цаьрга тоба дайтар а. Дала царна гечдан ма мега уьш Ӏеса хиларна. Тхуна и гина ма дац. Тхо оцу барзо и Юсуп виъна аьлла хеташ ду-кх. Ас масийттаза ма аьлла хьоьга. И харц ду, аша масийттаза и аьллехь а. Шу кегийделира хӀинца. Шуна ша диттина шу цӀоканаш Ӏаржъя. Оцу барзо и Юсуп виъна хилча, цуьнан коч хӀунда ца этӀийна цо? Тхуна ца хаьа и. Цигахь евллачу гӀовгӀанашца тхуна хӀун ду а ца хиира цигахь хилларг. НеӀалт хила шуна хӀоранна а. Ма харцлуьйш ду шу. Барзо хӀумма а ца дина Юсупана. Адам ду бохуш берзалоша дина и. Адам берзалоша дина и. Хаьа суна, цара аьлла хир дуй барзо виъна шайн ваша. Деле доьху ас уьш нийсонна нисбар, хан дӀаялале. Алсам хьало аша! Алсам хьало аша! Забарш Ӏад йита! 100 соьма тӀе охьа ца вагӀахь, ас хӀумма а лур дац хьуна. Кхечанхьа хьажа тӀаккха. Муха лай веза хьуна? Цхьа дика лай лоьхуш вара со. Со а вара-кх иштта лай лоьхуш. ТӀаккха вало догӀу агӀор. Дило, дило! ТӀегулло, тӀегулло! Соьгахь берш дика лайш бу, яа хӀума кӀезиг ю цара. ТӀегулло! Соьгахь берш дика лайш бу. Тхуна ца веза и. Кхиниг лаха вай. Цара ялта дика леладо, болх дика бо, схьадуьйла суна тӀе. Уьш аьлларг деш лайш бу шуна. Схьадило кхуза, хӀума а дика цӀанйо кхара, хьайбанашка а дика хьовсораш. Соьга дика ладогӀа, хӀокхо шуна масийтта шарахь болх бийр бу шуна. Хьовсийша, хӀокху лайне, мел онда ву и? 150 ахча доьху, 150 ахча доьху. Ас сайн зудчун лай эцна. Хьо хӀун йохкуш ву? Сан чӀерий духкуш ву. 150 ахча доьху. Кхин сов хьало. Малик. Ма вохка иза. Со вац хьуна и вохка дог долуш, хьуна ца го? Со и муха вохка гӀерташ ву? Хьажахьа, оцу кӀентан мел мах бу? И ворхӀ воцийла-м хаьа суна, амма шу долчохь мах муха буьйцу ца хаьа суна. ХӀара кӀант ира кхетам болуш, хьекъал долуш, хаза а вуйла хаьа суна. И лахарчу мехах вухкур вац ас, мелла а лакхарчу мехах вухкур ву ас и. И мел кхетам болуш ву хаьий шуна? Цунах вайна кила санна дика хьадалча хир вара. Хьуна хӀун аьлла хета? Цунах кила санна мол хилахь, цунна хаза юьхь йолу дела, нах богӀур бара цига. И схьаэца хьажахь. 50-на тӀера волалой со? ХӀаъ. 50 ахчана реза вуй хьо? Цуьнан мах кхин а лекхар бу. 100 ахча. Ма кӀезиг мах олу аша цунах. Цунах бохуш болу мах бала ваьхьар волуш мила ву кхузахь? ХӀокху лайша болх дукха бо, яа-м кӀезиг ю, болх дукха бо. И хӀун ю ахь юьйцург? ДӀасаца хьо! Хьовсийша догӀа! Схьадило, хьовса хӀокху лайне! Сийлахьчу Путифара бина хаза харжам хаз ца бича йиш яц. Цо дика меттиг хаьржина, аьхна а йолуш, дика а йолуш, лайш эца. Марша войла хьо, сан эла. ХӀара лай дика хетар вац те хьуна, сан эла? Теша мегар ду хьуна. ХӀокху лайно шина говран метта болх бо-кх. ХӀун мах бу цуьнан? 200 сом. ДӀавига и. ХӀара лай Ӏахар санна эсала ву. 200-нал сов ахча лур дац ас хьуна. Сан сийлахь эла, хӀара лайш вукхарел беза ма бу. Цаьрца къовса делча хӀун дара те вай? Оцу хьаькамо хӀун до хьожур вайша. Оцу хьаькамца къовсалур волуш цхьа а хир ву аьлла ца хета суна. Оцу кӀантах дукха мах боху. 250 ахча. Юсуп, хьо гӀайгӀане ма хилахь, тахана хьо оьцур ву хьуна хӀокху наха, амма хьал вукхахьа доьрзур долуш ду хӀокхарна. Ахь оьцур бу хьуна уьш массо а. ХӀара нах хӀун лууш бу соьгара? ХӀорш хӀунда гулбелла кхузахь? Нехан хазалла массаьрга а дӀайиллина ю хьуна, амма бӀаьрге хьажарца гур йолуш яц иза. ЖовхӀар санна йолу хьан хазалла юьхь тӀехь гуш ю. ХӀара нах Ӏадина бу хьуна, Дала шайн дегнаш чу йиллина хазалла бахьана долуш хӀиттина Ӏаш бу хьуна уьш. ХӀокху нахана сан хаза хила йолу юьхь эца хӀунда лаьа те? Шайн кийрахь йолчу хазалле бала кхачар доцуш. Царна кхетам болу бӀаьрг хила беза, хьулделла долу хӀума ган. Амма хьан дегӀан хазалла, хьан юьхь тӀехь къегина йолу дегӀан бӀаьргана гуш ма ю. ХӀокху нехан бӀаьргаш ма бу, цаьрца хьоьжу уьш, амма церан бӀаьрге эцна бакъ йолу хазалла ган бӀаьрзе ду. Суна хетарехь, хӀорш, со а тхо цхьатерра ду, шайн дегнаш чохь йолу и хазалла царна хиъча, уьш со эца гӀертар ма бацара. ХӀокху нахана хӀума ца хаьа хьуна. Царна Делан велина тӀекхача лаьа, Якъубан кӀантана Юсупана тӀекхача лууш бац уьш. Царна хьо везар маликашна Адам везар санна ду хьуна, адамийн да хилла волу. Хьуна хезарий, Юсуп? 250 ахча. Цул сов ала. 250 ахча. 300 ахча. 300 ахча. Ас 300-нах вухкуш ву и. 300 ахча. 300 ахча. 380 ахча. Мах хьалабаккха. 400 ахча. Цунах кхин а дукха ма доьху. Цунах бохуш болу мах лур берг мила ву? 400 бахара цо? И мах лакхара бац. И чӀогӀа онда лай ву хьуна. Буно санна нохтекхадо цо. ДӀавига хӀара. Беркате войла хьуна и. Оцу кхаа лайна мах 600 ахча ду хьуна. И дика мах бу хьуна. 50 ахча. Цуьнан кхин а дукха мах бу шуна. Цунах кхин а дукха догӀу. Соьга дикка ладогӀалаш. Сан эла, хӀара лайш уггаре дика лайш бу хьуна. ДӀало цунна 300 сом. А царах кхин дукха ма догӀу. Дика мах хир бу шуна. ХӀара лайш дӀаэца. Хьовсийша цуьнга, и хьекъал долуш ву шуна. ДӀавало. Юьстах хила, юьстах хила, дӀасахила! Ас цунах 1000 сом ло. 1020 сом. 1100 сом. Путифар къовса волавелла, хӀинца хӀун до вай? И вай карара ма валийталахь. Путифар тахана эша везаш ву хьуна. Ас 1200 сом ло. Ас 1300 сом ло. 1300 сом. Кхин сов цхьаммо лой аша? Оцу лайнийн мах масийтта сов болуш белахь, хьуна хӀумма дац иза. Путифарна лаахь, ца лаахь, и хьайна эца хьажалахь. Ас 1500 сом ло. 1500 сом. Кхин сов луш цхьа а вуй? Ма тамашийна болх бу хӀара бан. Шаьш цхьа салпал оьцуш санна къамел дой кхара. И кӀант ма-варра вовзахьара, деши лаьмнаш кӀезиг хетар дара царна цунах дала. 2000? Шозза сов ло. 3000 сомий? ХӀаъ. 3000 сом. 3000 сом. Эла, Путифар Мисран лараме стаг ву, кху махкарчу эскаран баьчча а ву. Цо ша 3000 сом ло боху. Ларамечу Путифара ша 3000 сом ло боху. Мисарара элаца Путифарца къовсавелла сов мах лур болуш мила хир вара? Беркате хийла хьуна и хаза жима лай. Сан эла, гӀиллакх долуш, дукха Ӏилма долуш волчу кӀантана тӀе нисвелла хьуна хьо. И дукха ирсе а, дика а, беркате а юьхь йолуш ву хьуна. Ас хӀара лай ларамечу Путифарна боьхку. ДӀавало. Дика лайш безарг мила ву шух? Уггаре дика лайш соьгахь бен бац шуна. Уггаре дика лайш соьгахь бен бац шуна. Зулайхе схьакхайкхал со волчу. Мичахь карий хьуна хӀара хаза жовхӀар ларамийниг? Эцна ас и. Дукха лакхара мах белла ас цунах. Ахь мел беза мах беллехь, дукха дац хьуна кхунах делларг. Масонна стаг хилла иза. ХӀара санна долу жовхӀар совдаьлла духкуш верг, и-м дикка лар тӀехь ца хилла. Массо адам жовхӀар карор дац те бохуш лела. Ткъа оцу Ӏовдало хӀара кӀад боцчу мехах воьхки. Делахь ма зе хилла-кх цунна хилам. И хьан комаьршалла ю, сан лай бен хӀумма а вац. Марша вогӀийла Путифаран гӀали чу, сийлахь кӀант. Баркалла, ларамийниг. Ма сагатделлера сан хьуна, хьо хӀинца схьакхечи? Со схьа хӀунда кхайкхина хаа лаар суна. ХӀокху соьгара совгӀатана реза юй хьо? Суна хьалха гина хила тарлой хӀара кӀант? ГӀенахь гина хила мега суна и. ГӀан дара те и, я дацара те хууш яц со. Суна и юьхь йовзуш санна-м хета. Ахь бина харжам хаста ца бича йиш яц сан, дика харжам бу. И саннарг ван ма вац. ЦӀе хӀун ю цуьнан? Юсуп. Юсуп. Юсуп, иза эрмалойн цӀе ю хьуна? я жуьгти? Жуьгтийн цӀе ю. ТӀаккха хьо Шем-махкара, КанӀанера ву-кх. Уьш уьстагӀий, бежнаш дажош болу нах бу. Юсуп. Юсуп. ХӀан-хӀа. Соьга ца яккхало оцу гӀамаран аренашкахь болчу наха йохуш йолу цӀераш. Нагахь ахь бакъо лахь, цунна мисархойн йолу цӀе тилла лаар суна. ХӀара кӀант ас хьуна дина совгӀат ду. Хьайна хазахетта цӀе тиллур ю ахь цунна. Сан эла, доккха баркалла ду хьуна. Нагахь эло суна пурба делча, ас хӀокху Юсупан мисархойн цӀе туьллур яра-кх. Дика ду. Юсуп цӀарах тера йогӀу цӀе Юзарсиф ю-кх. Юзарсиф. ХӀума дац. Юзарсиф. Хаза цӀе ю. ХӀинца дуьйна дӀа и цӀе йоккхур ю хьан. Реза вуй хьо? Шу реза хилчахьана, со реза ву. Суна аша оцу Юзарсифа лерам бан, сий дан, тӀалам бан луур ду. Вайна пайдехь хила там бу и. Я Зулайхан лаа там бу, шена цунах кӀант ван. Вай доьзалх цхьаъ и хилийта. Дукха чӀогӀа дика хир ду, сан эла. Юзарсиф санна дика мила хир ву? И гирий шуна? Гирий шуна, мел хаза вара и? И санна хаза хӀума гина дац сан шина бӀаьргана. Цуьнга хьаьжча, и лай ву аьлла хетий шуна? Цунна тӀехьаьжна, и лай ву эр дац. ХӀара хьан чоь хир ю. Хазахетий хьуна и? Баркалла хьуна, сан эла. Мел хаза ю хӀара чоь. Юзарсифан садаӀа оьшуш йолу массо а хӀума кечъе. Везан Дела, хьуна хастам бу лай хиларх хьалхаваккхарна, суна хӀара дика даларна, шорто а яларна, паргӀато а яларна. ХӀай Юсуп! Дала лаьтта букъ тӀехь дӀатарве хьо, лакхара меттиг еле хьуна. ГӀуна барех хьалха ваьккхи, лакха хьала айи хьо. Дала хьо хаьржина шайн халкъашлахь, гӀан-набарш тида Ӏамийна хьуна Цо, царал дика уьш тида а, церан Ӏалашо кху юха айтархьама. Дала Ӏилман серло йилла хьан даг чу, хӀинца цхьа а хьехаро хьашт вац хьуна. Хастам бу хьуна, везан Дела, хӀара дика суна дарна. Мах дика ца хилехь, Малик. Ӏехавели хьо, хьайн Юсуп кхин а дукха дешех, кхин а оццул дитех жовхӀарех боьхкинехь а, Ӏехавелла хьо. Зе хили хьуна, Малик. Зе. Ахь хӀун юьйцу хаьий хьуна? ГӀамар дарц даьлла вай некъах тилла дагадогӀий хьуна? Цхьа дуьрхина юххехь вай эмкалшка гора эгна дагадогӀий хьуна? И цхьа мух-мух хӀума дара моьтту хьуна? Хьоьга са яккхийтархьама дара и? Я Юсуп кӀелхьарваккхархьама дара? Соьга цхьа а шеко яц оцу гӀу чуьра дуьрхи, молхи хилар Юсуп бахьана долуш. Шуна дага ца догӀу, сан куьг сакхт муха хиллера ас цунна тӀара тоьхначу хенахь? Юсупа доӀа дина, цу куьг хьахча а бай, суна гӀоле ма ца хиллера. Сан эла Малик, шеко яц, хьуна и дагадогӀуш хилар, Юсуп со валарх кӀелхьара муха ваьккхина. Суна гӀоле ма ца хилла Юсупа динчу доӀанийн бен. Дера хилла, Юсупа суна доӀа дар бахьана долуш гӀоле. Юсуп бахьана долуш йоккха са хили хьуна. Дукха даьхни хили. И кхидолу Делан халкъ санна ма вацара. Аша суна дагадаийтинарш уьш тамашийна хӀуманаш ду. Уьш Делан пайхамар бен дан ницкъ кхочур болуш хӀуманаш дац. И дерриге дицдина со хӀунда хилла те? Юсупа кхин хӀума дийца-м ца дийци? Шен тайпа-тукхам хӀунда ца довзийта цо? НеӀалт хуьлу хьуна, Фали! Дуьненах дог даьккхи ахь сан. Со чӀогӀа воккхавеш вара, айса чӀогӀа са яьккхина бохуш. Ткъа хӀинца сайн гуттар а зе хилла хеташ ма ву со. Дакъаза ма вала хьо, Фали. Ас лай ца воьхкина. Ас Дела вели воьхкина, я Делан элчанах элча воьхкина. Ахь тидам ца бира, Малик, цо дечу къамелехь долу гӀиллакх? И мел кӀеда-мерза вара. ХьагӀнех цӀена долу цуьнан дог хӀунда ца гира вайна? ЦӀена долу, къегина хилла долу куьзга санна, и хӀунда ца гина? Куьйга мел бинчу Делошна инкарло йина, Юсуп доьхуш хилла волчу Далла тӀевирзи со. Ас сайна хилла долу зе юхадерзор ду. Ас цхьа хӀума дан деза. Хьо стенга воьду? Вайга хӀинца хӀумма а далур дац. Собар де, малх схьакхетталц. Схьавало. Стенгахь ю оцу лерамечу Потифаран гӀала? Догахь ю хьуна, и некъ чекхболучу меттехь. ТӀаьхьахӀотта. Эй, шу шиъ хӀун деш ву кхузахь? Сийлахьчу Потифарна тӀекхача веана тхойшиъ. Цкъа куьйгалхо волчу Рудамони бакъо еха еза ас. ТӀаьхьахӀоттае. Сан эла куьйгалхо, цигахь цхьа ши къонах ву Потифарна тӀекхача лууш веана. Шу шинна хӀун лаьа сийлахьчу Потифарера? Ас селхана лай воьхкинера цунна. Ахь цуьнга алахь, селхана хьуна лай воьхкина и стаг ву хьуна тӀекхача лууш веана. Ас хьоьга цуьнгара хӀун лаьа ма хоьтту. Оцу лайх доьхучул дукха ахча даьккхинера оха шимма цуьнгара. И догӀа дахьаш веанера со-м. Дика ду хӀетта, собар дел. Хьуна хӀун лаьа, Рудамон? Селхана хьуна и лай воьхкина совдегархо хьуна тӀекхача лууш, неӀарехь хьоьжуш Ӏаш ву. Хьо самукъадолуш ма ца го суна, хӀай жуьгтийн кӀант. Со кхузахь хиларна воккхаве со. Амма со лай хиларна вон хета суна. Тхо хьоьца хьо лай волуш санна лелаш хета хьуна? Шу шайн сийлаллица соьга дика хьовса. Аша дукха сайн ларам беш санна хета суна. Ма дика элира ахь и. Мел хаза догӀуш жоп делира ахь. Цуьнца йоьзна яккхий ойланаш йолуш ву со, сан эла. Деша а, язда а дика хаьа цунна. Цуьнгахь мел долу хӀума хаза а ду, дика а ду. Амма цуьнан мотт дукха шера бу, цхьа жима бехк безар бу и. ПаргӀат хуьлийла, гӀалин эла, сан матто бакъдерг бен ца олу, амма хьоьгара я Путифарера бакъо йоцуш кхин бистхир бац хьуна и. Дика хир ду, иштта гӀоле хир ду. Хьо муьлхачу махкара ву? Хьан ден а, ненан а цӀе хӀун ю? ХӀун бен ю иза, и санна волчуьнга хетта? Иза аренашкара ву, жа дажош кхиъна, шетарш чохь Ӏийна. Хьо цхьаннех дагаеллий? Юзарсиф юьхь тӀе хьаьжча а гуш ма ду цуьнан бух цӀена хилар а, сийлахьчу тӀаьхьенах иза хилар а. ХӀара шиъ ву и шиъ. ХӀун хилла, ай совдегархо? Хьо юхаварехь, хьо дохко ваьллачух тера ду? ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа, хӀан-хӀа. Ца ваьлла. Со шу долчу вара бахьана айса дийцаде хьалха. Со цхьа кӀезиг Юсупе вистхилла аьлла суна. Цуьнца тӀаьххьара Ӏодика ян лаьа суна. Со хьох кхеташ ву хьуна, Юзарсиф санна волчу дикачу кӀантах къаста хала хир ду. Дехьа вига и шиъ, цуьнца Ӏодика яйта цуьнга. Хьажал хьайна. Цуьнан дог цунах дала ца лууш ду хьуна. Со хьан цӀе а, хьан мехкан цӀе а хатта веана ву. Со кхузара дӀагӀур вац, ахь массо а хӀума схьадийццалц. Ас хьоьга ала ма аьлла, со гӀум ву. ХӀан-хӀа. И суна хьалха ма хезна. Ша цхьаъ бен волчу АллахӀ Делан цӀарах доьху ас хьоьга. Массо а хӀума дийцахьара ахь. Хьо мила ву дийцахьара ахь. Ахь цкъа дуьххьара Делах чӀагӀо ян еза суна, ас хьайга юьйцур йолу къайле цхьаьнгге а юьйцур яц аьлла. Ас чӀагӀо йо хьуна цу тӀехь. Делан доттагӀа волчу ИбрахӀиман цӀарах дуй буу ас хьуна. Со Юсуп ву, Якъубан кӀант, Исхьакъ кӀант. Делан доттагӀа волчу ИбрахӀиман кӀант. Декъаза ма вала со. Декъаза ма вала со. Хьо а, со а шина вешин шина кӀентан тӀаьхьенах ма ву. Хьо Исхьакъ тӀаьхьенах ву. Со ИсмаьӀал тӀаьхьенах ву, урс хьакха кечйина волу. Делан къинтӀера ма волийла суна. Ма доккха къа ду-кх ас латийнарг. Ас хьо вохка хӀунда воьхкина, Юсуп? Со вайшиъ шина шича вуй хууш вара. Со сайна хиллачу хӀуманна кхоллуш вац. Суна яздина ма дара, Мисар валийна цигахь вохка аьлла. И шадерриге Дала лелийтинамаш ду. Кхин цхьа йоккха Ӏалашо кечам беш. Хьо бахьана долуш цхьа билгало гучуяьллера. И суна хаа дезаш дара. Кхиболу нах санна, хьо сайна воцийла ма хиънехь. Хьо пайхамар вуйла. Со декъаза вер ву хьо вохкар бахьана долуш. И эхь даимна дуьсур ду суна тӀехь. Юхаверзахь, хьалха. Ас хьоьга ца боху, и лелларг Делан йоза ду. Со кхуза ван везаш вара, кхузахь сайн элчанал дӀакхачо. Хьо санна дика накъост хилла ма вац. Ас доккха баркалла олу хьуна оцу балхана. Ас и гӀалат меттахӀоттор ду хьуна. Схьаэца хӀара. ХӀара ду хьуна и кехат. Хьо лай хилар билгалдеш делла долу оцу къонахаша. И цхьанне ма гайталахь. Суна ахь хӀокху меттехь сайн собар дан луур ду. ХӀинца хир долу дов хьуна хазийта ца лаьа суна. Ас сийлахь Путифаре доьху, Мисарара сийлахьчуьнга суна бехк ца биллар. Со хӀинца хьоьга ца дехча ца волу. И вай бина болу мах боха бахьара ахь. Юсуп вохка ца лаьа суна. Дика кӀант ву, дика кӀант. Хьалхо хьо Ӏовдал хеташ вара со, и Юзарсиф ахь воьхкича. Ткъа хӀинца хьекъале веана моьтту суна хьо. Оцу жовхӀаран мах хӀун бу хиъначух тера ду хьуна. Вуьшта хьо тӀаьхьависний те? Айхьа и вохкале хьалха хаа дезаш дара хьуна и. ХӀинца тӀехь ду. ХӀай сийлахь верг! ХӀай сийлахь верг! Юсупан дуьхьал ас сайн мел долу хӀума дӀалур дара хьуна. И мах боха бахьара ахь вайшинна юкъахь хилла болу. Хьуна оцу эло дуьйцург ца хеза? Ша хьуна Юзарсиф юхалур вац ма боху цо, ахь мел дукха дехарш дахь а. Ас со дохко ваьлла ма боху и вохкарна. Оха ца вуху шуна Юсуп, тхо и воцуш хӀокху пачхьалкхера дӀагӀур дац. Соьга ладогӀал шиммо, нагахь санна аш шимма и юха хьахадахь, ас шу шиъ чуволлуьйтур ма ву. Араваха шиъ. Со шун гӀали чуьра аравер вац, Юсуп сайца волуш бен. Лараменаг, Юсуп дӀавигийтахьа тхоьга. Рудамун! ХӀара ши къонах набахти чу волла. Везан Дела, хьо тешна ву, ас и Юсуп царна вохкарна а, со цунна дохко валарна а. Схьало и, юхало и суна, ас шуна ца вухкий! Набахти чу волла шиъ! Схьало и, ас шуна ца вухкий! Юсуп, схьало! Араваккха шиъ хӀокху чуьра! Набахти чу вига! ДӀахеца со! ДӀахеца! Ас Юсуп ца вухку шуна! Ца вуху! Сийлахь верг, ахь гечдахьара цаьршинна. Со бахьана долуш дуьхьал ваьлла ву и шиъ. Цаьршинна дукха чӀогӀа долу таӀзар догӀу. Ас юха а доьху. Со къинтӀера волу цаьршинна Юзарсиф дуьхьа. ДӀахеца и шиъ. И шиъ чуволла ца оьшу. Юзарсиф, и хӀун ду, оццул чӀогӀа и совдегархо хьуна реза хилар? Хьо бахьана долуш са дӀадала кийча ма ву и. Суна-м ца хаьа, сан эла. Сан карахь хӀумма а дац. Юсуп санна волчун карахь дац дика дан я вон дӀататта. Юзарсиф бахьана долуш беркат хили вайна. Вай цунах дӀаделларг ша ма-дарра духадеа вайна, цхьа а хӀума эшна а доцуш. Сайн бина дика болх ца хуучарех вац со. Оцу ахчанал, кхин дика хӀуманца бекхам бийр бу хьуна ас. Мел хазахетта суна хӀара хаза хилла долу совгӀат ахь суна дарна, сан эла. Калимама, Юзарсиф дика лийча а вей, уггар хаза бедарш тӀеюхий, суна тӀе схьавалавел. Мегар ду, сан эла. Ахь цхьана хӀуманна тидам бирий цуьнгахь, и массо а нах чохь болуш, суна хьалха лераман охьа ца таьӀий? Тидаме ма лацахь. Ас массо а хӀума Ӏамор ду хьуна цунна. Суна хетарехь, суна хьалха охьатаьӀа ца оьшу аьлла хеташ ву-кх и. Суна Юсуп юхаверзо лаьа. Юсуп, Юсуп вухкуш вац. Схьавалаве хӀинццехь. ДӀавало шен. ДӀавало. Суна Юсуп юхаверзо лаьа. Схьавалаве тхуна Юсуп. Схьавалаве сан Юсуп. Юхаверзо лаьа суна. Сан жима Юсуп схьало. Схьавалаве суна хӀинццехь. Схьавалаве, хӀинца схьавалаве. Суна и вохка ца лаьа. Юсуп вохка ца лаьа. Схьавалаве тхуна Юсуп. Суна Юсуп юхаверзо лаьа. Схьавалаве тхуна Юсуп. И хӀун ду цигахь дерг? Схьавалаве сан Юсуп! Шу шиъ чуволла аьлла дара. Юзарсиф ца хиллехьара, шу шиъ чувоьллина хир вара. Кхин хӀокхахь ма гайталаш суна шаьш шиъ. ДӀавало шиъ! Со вер вац, Юсуп схьавалаваллалц, гур ду шуна. Хьайн син ойла е, дӀагӀо кхузара, хьо хӀаллак ма вайта. Потифар, цуьнан хӀусамнана вайшиъ санна Ӏовдал дац, Юсуп санна долу жовхӀар карадалийта. Вайна зен хили, Фалихь, зен хили! Хьуна хилла и зе, суна ца хилла. Дала суна деллачу ниӀматах ас са а ийцира, цкъа а хилла яц сан иштта йоккха са. Ахь са а эцна? Муха? Юсупана тӀехь зе хили хьуна, цунна дуьхьал хьайна кхин хӀумма а ца хуьлуш. Юсупана тӀехь зе суна а хилла. Амма и бахьана долуш суна Юсуп Дела вевзира. Со цунна герга хуьлуш ву хӀинца. Цунна лолла деш ву. Ас жӀараш дӀакхиссича агӀо йина. Ас сайн эла волчу Юсупера Дела цхьаъ вар дагатешам Ӏамийра сайна. Бакъ боху ахь, Делора со ма ву и зе хилларг. Дера ас Делан пайхамарх пайхамар ма воьхкина, амма со а дийна мел ву, дохковаьлла, сайна бехк буьллуш лелар ву со. Со сайн нах болуш гӀур ву. Уьш ас Дела цхьаъ веш дагатешаме кхойкхур бу. Со-м кху шахьарера дӀагӀур вац, Юсуп кхузахь мел ву. Цкъа хӀинца вуьйш болчу воьду вайшиъ.